11/12/82. Daeth 700 ynghyd yn oerfel Cilmeri, a'r dail yn diferu atgofion. 700 o sôn am orchestion hen oesau, a'r dydd yn gymylau gwelwon. 700 o sefyll ar erchwyn y dibyn, a'n traed bron fferi neu hunfan. 700 o gyfri'r colledion yn dawel, ac edrych i'r gorwel yn ddistaw. Aeth 700 yn ddistaw ger carreg Cilmeri, a'r awel ar rewi llifurfon. Yna bloeddiodd y baban, a thoddi'r gaeafddydd, a chwalu'r distawrwydd, a her canrif newydd yn nychrin ei waedd.